ni kenshi nababwiye yuko intambara irimo kubera muri Kongo ari y'Abanyamerika cyangwa se ari y'abampatsi bihugu, Kagame akaba ari igikoresho. So bwa mbere nabibabwiye inshuro nyinshi zitandukanye, kuri ino shuro rero birimo kwigaragaza. Kuva Leta Zunze Ubumwe za Amerika zasinyana amasezerano yihariye n'igihugu cya Kongo Kinshasa iyobowe na nyakubahwa umuperezida w'ubwenge cyane Perezida Tshisekedi, birimo kwigaragaza yuko intambara itangiye guhindura isura hirya no hino muri Nord ndetse no muri Sud Kivu. Nakunze kubibabwira yuko iyi ntambara rwose ntabwo ari y'Abanyarwanda, iyi ntambara ntabwo ari y'Abakongomani, iyi ntambara ntabwo ari y'Abanyafrika. N'abazungu bambatse ibihugu bayobowe n'igihugu cya Amerika, Ubufaransa, Ubwongereza n'Ububirigi bemeye gutegura jenoside kugira ngo inkotanyi zijye ku butegetsi, nizimara kujya ku butegetsi Kongo babashe kuyikorera balkanization, naka kavuyo kose kari kuba muri Kongo kabashe kari kuba kugeza kuri uyu munota. Ni mubwo buryo rero turimo kubona ibintu birimo guhinduka ku rugamba, bitewe nuko FPR inkotanyi ni ibikoresho by'Abanyamerika. FPR inkotanyi ni ibikoresho by'abazungu. FPR inkotanyi ntabwo ibayeho kugira ngo irengere umunyarwanda. FPR inkotanyi ntabwo ibayeho kugira ngo irengere inyungu z'u Rwanda nk'igihugu. FPR inkotanyi ibayeho kugira ngo yubahirize ibyo umuzungu ashaka, nayo irebe ko yaramuka kabiri. Cyakora muri FPR inkotanyi bifitemo ikibazo cy'amoko n'ikibazo cy'ivangura ku buryo buhambaye, ku buryo buteye ubwoba rwose. Nicyo kintu cyonyine cyabiciye ku butegetsi, naho ubundi kuba bakora icyo umuzungu ashaka, kuba bakora ibyo Amerika yifuza barabikoraga neza cyane. Kubera ko kwica abirabura muri gahunda ya punguza ni bimwe mu byo umunyamerika yifuza ndetse n'umunyaburayi muri rusange. Gahunda ya punguza ni y'Abanyamerika, ntabwo ari y'Abanyafrika, ni y'Abanyamerika, kandi inkotanyi zari zirimo ziyikora neza cyane. Ikosa bakoze ni rimwe, ni ukwijundika ubwoko bumwe bw'abantu ari bo Abahutu. Kuba mbivuze gutya ntabwo ari ugupfobya nk'uko nkunda kubivuga, ndavuga fakte, ndavuga ibigaragara kandi ndavuga ibifatika. Muri buryo ki kuva Kongo yasinyana amasezerano na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, muri buryo ki intambara itangiye guhindura isura. Ese ni bande bari kurwana muri Nord? Ubu tuvugana rwose inkengero zose zigize umujyi wa Goma, inkengero zose zigize umujyi wa Bukavu zamaje kwigarurirwa na Wazalendo na FARDC ndetse n'ingabo z'u Burundi muri Sud. Ubwo turavuga muri Nord tutashyiramo Wazalendo ndetse na FARDC. Muri Nyiragongo hari kuba intambara iteye ubwoba, muri Rucuru, muri Kibati ndetse no muri Gunga. Aho hari intambara iteye ubwoba. Harimo kuvuga intambara n'amasasu arimo kuguruka ku buryo bukomeye cyane, ndetse twabonye batwereka amakaske n'imyambaro za antibare z'aba RDF bataye muri Rucuru, aho bari bafite ibirindiro byabo bikomeye cyane. Muri iri joro ryakeye babakubise barirukanka kugeza ubwo bataye kaske basiga antibare, ndetse rwose n'imbunda ziragaragara zirari. Umuzalendo wabashije gushyira video hanze, ibyo byose biragaragara. Ndetse nge nabashije kuganira n'abari muri Goma, utwari muri Goma centre, ari bo babashije kumbwira ati rwose intambara ihagaze gutya na gutya, bo ubwabo nibo banyihereye amakuru. Ubwo rero mbwira n'abantu muri Goma mbaga ati nimukomere cyane. Nimubona ziriya kaske RDF M23 abateroriste babataye mu birindiro byabo, mujye mwita ko mubara ubutwe cyangwa se imitwe iba yahatakariye. Ziriya kaske muba mubona hariya babataye amantibare, ibikoresho by'intambara, ibiki byose nabonye nabwo bukombe waba urimo ibiryo babutaye bw'abasirikare, hariya mute kumubara imitwe nibura y'abasirikare batari munsi ya 80 ba RDF baba batakarije ubuzima. Kugeza kuri umunota nta mibare iri officiel irasohoka ni aba RDF bangahe babashije kwatakariza ubuzima mw'intambara yabaye nijoro.
ikaza guhagarara amasaha y'isamo ya z'uyu munsi kuwa gatandatu, ubwo ni kuvuga mu rukerera rw'uyu munsi. No kuvuga ko rero nyaboneka ducane ku maso, tube maso, by'umwihariko abantu bari muri Goma nyaboneka ntago mwemerewe kuryama. Bikatwereka rero ko intambara ba nyirayo iyi saa niho bayibereyemo. Ba nyirayo ni Abanyamerika, ba nyirayo ni Abongereza, ba nyirayo ni Ababiligi. Tayari bamaje guca ukubiri n'ubutegetsi bw'i Kigali. Arega ugufatwa kwa Goma no gufatwa kwa Goma no gufatwa kwa Bukavu hari ikintu byari bigamije guhirika Kagame ku butegetsi. Ntabwo rashobora guhirika ubutegetsi bw'ikindi gihugu bidasabye igitambo. Tshisekedi byari ngombwa yuko atanga igitambo. Igitambo ari gutanga nuko Goma yagombaga gufatwa na Bukavu igafatwa, noneho akavuza induru cyane, kandi mwarabonye uko byagenze. Nyamamvu buri munsi nababwiraga ati nyaboneka M23 RDF niba muri abagabo ni muduhereze Goma, ni muduhereze Bukavu. Bo bakagira ngo twebwe twishimiye ko ibyo bice bijya ku ruhande rw'u Rwanda, kubera ubwenge buke no kudatekereza kwa Kagame Kagore umwicanyi Kagome. Nawe rero barwana hasi hejuru, barwana rwose inkundura, baduhereza Goma nkuko twabibasabye, kigaragaza ko banadukurikira, baduhereza na Bukavu nkuko twabibasabye. Ariko kuki byabananiye gufata Uvira, kuki byabananiye gufata Kamanyura, kuki byabananiye kwinjira za Minembwe, kuki byabananiye gufata ibindi bice byose za Kisangani, kuki byabananiye byagenze bite, kuki byabananiye gufata Warikare, kubera iki kandi iriya migi yose bari barayifashe bamaje kuyigarurira. Icyo twavugaga kiriya gihe icyo twavugaga kiriya gihe ntabwo wabisobanukirwa, ariko iyi dushobora kubisobanukira dushobora kubisobanura abantu bakabyumva. Twashakaga yuko bafata ibyo bice, hanyuma Tshisekedi agasakuza cyane, hari i Kigali bakagira ikintu bakora kugira Abanyamerika babone yuko igikoresho cyabo aricyo bita Paul Kagame cyane ni wakazi, babashe kuba bagikura ku butegetsi. Kandi ngewe kuri ngewe rwose ndabihamya kandi simbishidikanyaho, Kagame n'agatsiko ke kw'abateroriste, abicanyi, abajenosideri bamaje gukurwa ku butegetsi byararangiye. Ikintu kiri kubura ni itangazo officiel, nicyo kintu kirimo kubura cyonyine. So intambara no kubura muri Noru rero ifite aho ihuriye cyane n'isinwa ry'amasezerano ya Amerika ndetse n'igihugu cya Kongo, kandi ndagira mbabwire yuko ibyo basinanye byose nibura mu kwezi kwa karindwi cyangwa se kwa gatandatu gushyira kwa karindwi bigomba kuba byatangiye kujya mu ngiro. Ni kuvuga ko Kagame agomba kuba atakiri ku butegetsi, kuko ibyo byose harimo nota bene niko Kagame agomba kuba atakiri ku butegetsi. Ku munsi w'ejo nabwiye yuko abatutsi barimo kubangiririza CV. Kuki abatutsi barimo kubangiririza CV? Nuko ndagira mbabwire yuko biragoye yuko hari umututsi uzayobora nyuma y'ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi. Ashobora kuza akajya muri guverinoma, ashobora kuza akajya mu nzego, ashobora kuza akayobora ibigo, ariko biragoranye ko azajya mu maguverinoma. Nako ko bashobora gukurwamo umuperezida w'abatutsi. Kubera iki? Amateka mabi ya Paul Kagame ibyo arimo gukoramo kubahemukira. Nabonye arimo abenshi batangiye kunyibasira n'ibiki byose, ariko ibyo ngibyo ntacyo bivuze. Ingabo z'u Burundi dukomeza tuzishimire aho ziri ku rugamba rwose pe. Abarundi mwabaye hafi igihugu cya Kongo, ntabwo ari nonaha, nukuva mu 1990 kugeza kuri uyu munota. Muri 1994 Uburundi bwatabaye Kongo, muri 1996 Uburundi bwatabaye Kongo, muri 2001 mu gihe cya CNDP Uburundi bwatabaye Kongo, 2015 Uburundi bagerageza kubusambura biranga. Ubwo ni Kagame abikoraga n'Abanyamerika n'Ababiligi. Kugeza iyi saha Abarundi bahagaze bwuma. Kankomeza shimire umugambwe CNDD FDD wakoze ibyo byose utitangiriye itama, kuko bavuye mu mashyamba yo muri Tanzania no muri Kongo bari baturutse hose, bazi neza ko umwanzi wabo mukuru ntabwo ari Abarundi. Ba Evariste Ndayishimiye ndetse na Perezida Pierre Nkurunziza, umwanzi wabo ntabwo yari Uburundi, umwanzi wabo yari ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi. Ntabwo umwanzi w'Uburundi ntabwo ari Abanyarwanda, umwanzi w'Uburundi ni FPR Inkotanyi.
So rero dushimire CNDD-FDD yateye ikabasha kwigara igihugu cy'u Burundi kandi bakabigaramo neza kubera ko bari bazi impamvu barwanye iyo ntambara. Iki rero nicyo bita gutsinda intambara. Ibi ngibi CNDD-FDD yakoze nibyo bita gutsinda intambara. Ariko biriya bintu FPR yakoze byo gutera muri 90 kugeza kuri uyu muntu atatuvugana, wowe urimo kureberaho kino kiganiro, Abanyarwanda na RDF bakaba bakiri mu ntambara muri Kongo no mu Rwanda no muri Sudan no muri Central Africa na za Mozambique, ni ikimenyetso yuko batigeze barangiza intambara. Ni ikimenyetso rwose kibigaragaza ko batigeze barangiza intambara. So ubwo rero ingabo z'u Burundi ziri muri Sud Kivu zikomeje guhagarara bwuma, zikomeje guhagarara neza muri Sud Kivu rwose. Imijyi yose ikikije Bukavu imaje kwigarurirwa n'ingabo z'u Burundi na Wazalendo ndetse na FARDC. FARDC zingunda kwivuga cyane kubera ko burya FARDC ikoresha intambara yo mu kirere cyane. Kavumu iri mu biganza bya Wazalendo ndetse n'ingabo z'u Burundi na FARDC. Nyangezi rwose isaha iri mu biganza by'ingabo z'u Burundi ndetse Nyangezi cyakagize igihinduka, ariko nta kigiye guhinduka. Nta kigiye guhinduka, ntacyo ndi kubona muri no misi rwose. Ingabo z'u Burundi niho ziri ndetse na Wazalendo. Uvira rwose ndetse na Kavumu nabonye hari abantu bari kumbwira ati ngo uzaminembwe bihagaze bite. Minembwe kubera twirwaneho kandi twirwaneho ko birwanira inyungu z'abanyamurenge, haraza Minembwe twirwaneho ko birwanira inyungu z'abamurenge. Navuga yuko haracyarimo ikibazo cyo kubasa gushobanukirwa neza. Ariko Minembwe ingabo z'u Burundi rwose naho zihagaze bwuma, ndetse ingabo z'u Burundi zikaba zaratumye genocide itaba muri Minembwe. Bihagazeho ndabihamya kandi mfite n'ibimenyetso kabisa. Nuko rero intambara irimo kuba rwose, reka duhamye yuko umunyamerika n'uyiri inyuma. Minaduhamiriza ko Kagame amaje gutsindwa iyi ntambara yose iri muri Kongo. Nuko M23 AFC bazahungira. Dore kumva ibihuha birimo kuvuga ngo Kabila ngagiye kuza, Kabila ngo ari muri Goma, Kabila no. Aze ntaze kuko nabwo ntabwo yuko barantagoma no kubyitaho. AFC M23 abateroriste bafite ibirindiro muri Goma. Ese iyi ntambara ikikomeje kwaka umuriro, bakomeje kubatsa umuriro buri munsi nijoro, aba bantu bazahungira. Ntahandi bazahungira ni mu Rwanda. Niba bazahungira mu Rwanda, ndagira mbwira Abanyarwanda begera imipaka bacane ku maso. Sarusi akarere ka Rusizi, akarere ka Nyamasheke, akarere ka Rubavu, akarere ka Karongi, uturere dutandukanye dukora ku mipaka n'u Burundi, uturere dutandukanye dukora ku mipaka na Kongo. Nyamara iri tangazo Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubwazo baherutse kurisohora, abavuga yuko rwose Abanyamerika batemerewe gukandagira mu bice bifitanye imipaka n'igihugu cy'u Burundi ndetse n'igihugu cya Kongo. So nubwo buryo rero RDF M23 abateroriste ntandi hantu basigaranye ubuhungiro bwabo buri mu Rwanda. Ubuhungiro bwabo buri uko byanye kose buri mu Rwanda. Kuko ntabwo ndi kubona RDF M23 abateroriste bahungiye mu Bugande kandi Museveni nawe yamaje guhabwa ikiraka cyuko agomba gukoraho Kagame. Ntabwo bishoboka. So ni ngombwa ko tugomba gusenyera umugozi umwe nk'Abanyarwanda kugira ngo twirinde ibibazo by'ubuhunzi abatabishaka ubwo birabareba. Abagabo n'abadamu begereye imipaka nyaboneka nimutangire mucane ku maso. Scovia yagize gutya atuma abajene biwati nyaboneka mujye gukora nka amasaha 24 ku yandi ngo barebe ko babasha gukurwanya abo biti bigarasha, uretse ko nabari bifobagane kandi kabari Kagame wabibisikari bifobagane. Scovia rero abantu wohereza nta makuru bagira, nta mateka bazi y'igihugu cy'u Rwanda, na abantu bari aho ngaho rwose bagena nk'ibipupi nk'ibirobo. Cyakora gutukana barabishoboye kuko abeshi mubo wohereza rwose muri DM yanjye kuri Facebook muri 7 wanyohereje Madame Scovia nibura muri 7 bane baramborotse, bubwa baramborotse, mboro kumwe babaye 5, umwe asaba kutamuboroka hasigaye undi umwe we aremera kuganira rwose akumva na meza fact akabyumva. Abandi nibo banyiborokeye nyina borotse umwe, undi usigaye rero ni uri kugira gute, undi usigaye niwe turimo kuganira.
mbwira n'urubyiruko rudashyigikira ububi bwa FPR Inkotanyi, ni muhimba amazina kuri Facebook, ni muhimba amazina kuri Facebook rwose. Hari umuntu nakundaga rwose witwaga Nkunda Kurasa Inyenzi, sinzi yo yagiye. Nkunda Kurasa Inyenzi rwose ugomba kugaruka kuri Facebook ugakomeza akazi. Narakurebaga rwose nakundaga kugukurikira cyane. N'abandi bose muhindura amazina yanyu, mwite ba nyiri ibyatsi, mwite ba Habyarimana Juvenal Erinato, Habyarimana Juvenal Kibase, ibintu nk'ibyo ngibyo, Juvenal Habyarimana, muhimba amazina yanyu. Ushobora kwita irindi zina wowe ushaka, wakiyita Manono, wakiyita Kirenge, wakiyita Matwi, wakiyita ibiki, ushobora kwihimba iryo zina, ariko ukagira gute ukaza ku mirongo y'urugamba kuri Facebook urwana n'intambara, ariko uritajya kurwana n'ibigarasha nako n'ibifobagana. Ubwo nibyo bigarasha bya nyabyo, nubwo nyine Kagame bivugana ntago abazi ibyo avuga, bayanyweye inzoga, bayasinze, yanyweye n'urumogi, ntabyo byo avuga ntabyo abazi. So urubyiruko rwose dukwiye ndavuga ati nyabuneka nimugende muhindura amazina kuri Facebook zanyu, mureke kwita amazina ya nyayo. Ababeshya Inkotanyi zirabakuri ntabwo zizakurikira heza, no kubeshya bya nuguhereza imbaraga umuntu adafite. Muze turwanirire Galaxy, turwanirire impinduka mu Rwanda, kandi rwose Madame Scovia intumwa zawe rwose zaguye mu mazi, zubwazo nizo zitwiborokera, none se zizatwigisha ute kandi zo ziri kutoboroka? Madame Scovia, mama M23, mama genocide, mama FPR Inkotanyi, abateroriste, ibintu byose. Kanizere ko Scovia ari bugeze agoma nyine kujya gufirima inkuru ziri kuberayo muri no misa, ariko naho ndakurahiye noneho bagukata ibitsina ukuri kw'Imana, ntago ari bya bindi wajyaga wigera kera. Nuko rero Abanyarwandakazi rero ibiri kwera muri Goma birakomeye cyane, amaje kubabwira ibice biri kuberamwe intambara, abegereye imipaka za Bukavu, za Rusizi, za Nyamasheke, bice byose bitandukanye. Babwiye ati mucane ku maso, ntimusinzire, niburi umugabo ryamana agakoresho kawe rwose ku buryo kino wagutera nijoro ushobora guta ko wihagararaho. Nuko bihagaze. So Banyarwandakazi rero kambashimire cyane, babwiye ati mukoze mukande subscribe, like, share na commentaire, mukomeze mudushyigikire rwose hano kuri MC Kabosi Empire, twuzuze nibura ibihumbi 100 mbere yuko twinjira mu kwezi kwa gatandatu. Twuzuze ibihumbi 100, musharinga ibiganiro byacu, turabakunda kandi twambarira urugamba ntidutinye. Inkotanyi nta kintu kirimo byararangiye, ntago muri ko mu byo ziri kubitwa muri Kongo ziri gupfa, aba RDF muraziriki muri Kongo. So ndabakunda rero, mwari kumwe na Valentin naho ku munsi w'ejo, ndabakunda cyane.